Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, selamat datang kembali di Beni Cooking. Di video kali ini saya akan membuat resep cemilan yang sangat enak. Anak-anak pasti suka. Selain itu, resep ini juga bisa kalian pakai kalau kalian mau jualan. Pertama-tama siapkan tepung terigu. Saya pakai tepung terigu biasa, ini saya beli di pasar. Kemudian tambahkan bumbu-bumbunya. Saya pakai garam, Kemudian lada bubuk, selanjutnya masukkan ketumbar bubuk, tambahkan kaldu. Kalian bisa pakai penyedap atau bisa pakai kaldu jamur atau kaldu yang lain terserah kalian ya. Kemudian tambahkan baking powder. Baking powder ini berguna agar nanti tepungnya itu semakin renyah. Kemudian kita aduk-aduk sampai semuanya tercampur rata. Nah ini tuh e, kalau tepungnya itu diaduknya kurang merata, nanti ada sebagian yang asin, ada sebagian yang nggak e, kerasa bumbunya. Jadi harus benar-benar rata ya. Kemudian ambil sebagian tepungnya untuk kita jadikan tepung basah, tambahkan air sedikit demi sedikit, kemudian dicampur dan usahakan agar tidak ada yang menggerindil. Siapkan baksonya Kemudian tusuk dengan tusukan Dan iris Seperti ini mengirisnya Ini nanti akan berbentuk spiral Usahakan mengirisnya tipis-tipis Biar nanti hasilnya itu bisa jadi panjang dan cantik kemudian renggangkan seperti ini kita tarik dengan pisaunya pelan-pelan dan hati-hati agar tidak patah nah hasilnya seperti ini kira-kira bakso yang digunakan kalau bisa jangan yang langsung dari frozen ya kalau bakso yang ada sudah dari frozen kalian bisa merebusnya terlebih dahulu kemudian didinginkan kalau baksonya masih dingin, nanti hasilnya akan seperti ini, gampang patah dan tidak lentur ketika kita renggangkan. Nah, kalau sudah dapat lumayan banyak, kemudian siap untuk kita kasih tepung. Untuk penempungannya, seperti biasanya, celupkan ke tepung basah. Ini dilumuri sampai semua bagiannya itu terkena tepung basahnya ya. Kemudian masukkan ke tepung keringnya ini sekak Sambil ditekan Ini cukup ditekan-tekan seperti ini saja Tidak usah diputar-putar Nah hasilnya itu seperti ini Tepung yang menempel ada keriting-keritingnya juga Dan kalau sudah seperti ini langsung kita goreng Goreng dengan api kecil, ya, dan masukkan ketika minyak sudah cukup panas. Saya ingin mengucapkan terima kasih banyak kepada semua yang sudah mendukung channel kami. Terima kasih atas subscribe, like, dan dukungan lain kalian. Bagi yang belum subscribe, silahkan subscribe terlebih dahulu. Subscribe itu gratis, dan itu akan membuat kami lebih semangat lagi dalam berbagi video-video masa yang lainnya. Ini dibalik-balik juga, dan kalau sudah kira-kira kuning kecoklatan semuanya, kemudian kita angkat dan hidangkan. Nah, ini dia hasilnya, crispy banget, dan ini sangat cantik. Ini kalau kalian jual, anak-anak pasti sangat menyukainya. Ini bisa kalian jual seribuan aja, dan anak-anak pasti sangat menyukainya. Untuk perhitungan modalnya, kalian bisa cek di deskripsi. Kalian bisa jual dan dikasih saus seperti ini. Wah, ini tuh sangat enak banget, pokoknya. Hmm, pasti jadi rebutan nih sama anak-anak. Pentol itu udah makanan yang disukai anak-anak, apalagi kita buat spiral seperti ini. Dan di kita kasih tepung crispy yang semuanya itu juga sangat disukai anak kecil. Selamat mencoba di rumah, dan semoga video kali ini bermanfaat untuk kalian semuanya. Sekian dulu video kali ini Sampai jumpa di video selanjutnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh